Prezidente loka hakotu iis iha loron aniversáriu ba dala 54. Moris hanesan lilin ne'ebé fó naroman furak, maibé moris mós hanesan lilin ne'ebé nabeen bainhira nia tempu to'o. Hanesan mós Prezidente Grupu Lafaek Off-Road Challenge and Adventure, ka LOCA, João Cipriano Domingos Gonçalves Tilman, ne'ebé koñesidu ho naran Johnny Tilman, moris iha loron 2 fulan Juñu tinan 1968, no hakotu iis iha sábadu loron 2 fulan Juñu tinan ne'e, nu'udar loron ne'ebé selebra mós nia aniversáriu ba dala 54. Johnny Tilman nu'udar oan primeiru husi maun-alin na'in-neen. Oan husi aman Vicente da Costa Tilman no inan Teresina Gonçalves Tilman. Matebian hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre moras raan midar no seluk tan. Matebian husik hela oan na'in-tolu, feto na'in-rua no mane na'in-ida, nu'udar ai-fuan domin husi domin ne'ebé kesi ho Célia Maria Adolcena da Silva Soares, iha tinan 1993. Johnny Tilman nu'udar mós responsavel ba programa automobilizmu ne'ebé publika iha GMN, hahú husi tinan 2018 to'o hakotu nia peregrinasaun moris. Matebian mós nu'udar responsavel ba operasionál no lojístika movimentu fila ba baze husi RENETIL iha Lospalos. Prezidente LOCA ne'e ho inisiativa halibur hamutuk ho nia amigu sira hodi harii grupu automobilizmu ho naran LOCA, ho objetivu atu tulun maluk timoroan ne'ebé iha área rurál sira, ho kontribuisaun husi membru rasik. Sekretáriu-Jerál LOCA, Jojo de Oliveira hateten, matebian nu'udar maun no líder ne'ebé di'ak hodi organiza membru sira iha grupu LOCA, no orienta oinsá atu tulun maluk seluk ne'ebé la iha kbiit iha fatin izoladu sira. Iha mensajen ikus, matebian husu ba estrutura LOCA atu kontinua misaun LOCA nian, hodi tulun maluk sira ne'ebé presiza iha fatin difisil sira ne'ebé ema seluk la asesu ba ka área izoladu sira. Durante ne'e hala'o karreira barak, nu'udar ema ne'ebé mak ho fuan boot, hakarak ajuda kbiit-laek sira, nia sempre dirije ami katak ita moris ne'e hanesan fini ida, dala ruma kari ba rai, balu moris, balu mate. Entaun ita ne'ebé hanesan fini ne'ebé ke ohin moris, ita prepara fali fatin di'ak ba ajuda fali ema seluk. Ida-ne'e mak liafuan husi ami prezidente, nia fahe ho ami katak ita bele bá fatin ne'ebé kuandu ita iha hakarak atu ajuda ema. Ha'u sente durante ne'e, nia sai aman no mós profesór mai ami. Ne'e duni, ami sei la haluha kole ne'ebé mak ami-nia prezidente matebian husik hela mai ami. José Tilman nu'udar matebian nia alin fó sasin katak, matebian ema ne'ebé ativu no gosta halo adventure. Tanba ne'e liuhusi nia adventure ne'e, matebian mós halo amigu ho ema barak, no fó ajudus mós ba ema barak. Maun ema ida ke gosta, nia moris gosta kareta. Ne'e dezde husi ki'ik kedas nia, ha'u-nia pai halo toman tiha ona nia ho kareta be boot mai nia gosta buat ida rally. Ne'e nia gostu liu mak ida-ne'e. La hatene ha'u nusá mak bele sai hanesan ne'e. Hanesan ohin konta ona istória tinan 9 ba kotuk ne'e, ami-nia aman fila ba Aman Maromak mós iha data ida ne'ebé ke ami-nia maun nia tinan. Ne'ebé maun halo tinan, ami-nia pai mós fila. I depois de tinan 9, akontese fila fali ba maun, ne'ebé nia mós fila hikas ba Aman Maromak iha data ida ne'ebé nia tinan hotu. João Cipriano Domingos Gonçalves Tilman nia mate-isin haloot iha segunda, loron 4 fulan Jullu, iha semitériu públiku Bekusi. Fátima Pereira, António Correia, GMN.